Ngarushe kwama ngerageza bikanka, guhora ndira buri kanya. Uni mwamuroga nzoca mpeba, sinzongera guta umwanya. Ko mwambariye k'urukunda rw'abafise amahera, ko mbona twese turira bayafise n'abakiyarondera. Aya n'amahirwe yanje ya nyuma, ntivyankiranga nzoca menya ko mwamaze. Aha twari ku ruhande rw'abapapa. Ndashaka kumenya abakobwa nabo canke abo bana bakiri bato, ibintu bitatu kumbure biba motivate. Jewe ujya mu papa ntabwo ansavye no mwima, ansavye urukundo no rumwima, biba nk'ivyo bi. Bon, reka turase ku ntego. Muri ino minsi kenshi iyo uriko uraraba abasore, hari gusanga bakenya ntivyifashe neza. Oya, mu simvuze mufuko. bakenya, ntivyifashe neza nyene. Nka gute? Nka uvuze ngo ntivyifashe? Ugasanga ego arafise amafaranga, muga niya yandi yiwiwe. Mugabo ugasanga hariho abandi bantu bamurenze. Nk'abapapa hari igihe usanga baba bafise amahera, sivyo? None murabonanye n'umupapa, bon, ndiko mvuga ubusanzwe ufise iyo ngeso, mu busanzwe urabonanye n'umupapa aguhaye amahera atari make, aho genda unywe ifanta. Ifanta akaguha nka 50 mille. Nka 50 mille. Tigenda unywe agafanta. Okay. None gashaye gwa 50 mille, tugenda unywe ifanta. Demain, le lendemain naho mukoze igisumba ki basi igisumba kumuramutsa, dufate genre ukamusoma cyangwa ukagira iki, urumva yuko aza kugira doublement yayo yaguhaye. Niyo mpamvu rero usanga abakobwa twarahabutse imitima. Wowe ubonye umuntu aguhaye amahera afadika, wumva woreka gute? Just uramuramukije, uramwitavye, agukubise 50 mille, genda unywe agafanta. Ego. Eh? Umuhaye keya nayo irenze, urumva yuko Yo, kweraho. Uriyumvira ubu kugira uronke umukobwa w'isugi ko bigoye vrai. Mukurahe? Cyane nawe guha amamiliyoni kugira ngo umuronke. Eh? Oya, ngira bariho. Erega hariho abantu bakiri bazima, nubwo tuvuga ngo nta rukundo rugihari, abantu benshi basigaye bavyitwaza muri ino minsi, muga hariho abantu bakirufise. Sha, aha uwo mundonkera. Sha, je mu bagenzi biwanje, amana nta n'umwe. Byaraba. Kweli n'uwombesha n'ukuri mana twemera nkatanga amahera yose tukaja gupima. Rero cupima gusa. Twovyemera tukabirondeza. Oya. Eagles on the TV, Eagles on the TV, we could cry. Oh. Umusatirizi rero nagarutse, mumbabarire cyane ku minsi yari imaze ingahe mutambona, ariko kumbure ibigora bigora umugabo. Nanjye ndi umugabo. Uno musi rero ndacari nyene mu gisagara ca Gitega, aho nabazaniye umwe mu bigeme abenshi mwibaza ati: "Uwo mwigeme musatirizi yatuzaniye eske ninde, akora iki?" Bamwe muzombaza ati: "Yaririmbye izahe?" Ariko kumbure narababwiye ko uwo mba ndabazaniye, mu gihe muba mumumenye murumva agaciro kiwe n'akamaro kiwe. Mu gihe mwumvise kumbure context, kumbure ikiganiro mba nabazaniye, bamwita Cubahiro Bruno Han, ni umwe mu ba étudiante, ndihenze? Oya, nivyo. Hariya anye hariho aba élève, hariho n'aba étudiante. Umuntu igifaransa kimugora, umu étudiante kumbura bari umuki? Aba ari mu niveau universitaire. Umu? Mu niveau universitaire. Mu niveau. Yiga muri université. Oh, wiga mu kaka canke abantu biga mu kaka ngo baba biga nko mu wa mbere gutya? Première bac. Wiga mu kaka. Hariya anye baheruka no kukunyuzura. None ko abantu biga, mpa numva ko uwo mu muntu yiga mu wa mbere aba yimosheje igipa, ariko wenda kubona na trace hariya anye n'imishatsi y'aba éthiopienne canke abasomalienne. Birafise igihe. Ja umwaka ugitangura baratanga 2 semaines. 2 semaines. Bakabigisha byose biremewe yantuka. Biremewe. Ubundi kijya gipara bababwira mwimosha, baba bariko barabanyuzura jare ku ibintu nk'ibi. Bayitwa intégration. Bon, si kutunyuzura, ariko ni ukutwigisha, kuko je niga muri Université du Burundi co kimwe n'undi yiga muri privé. Niga muri privé, muratandukanye. Ubundi muba mushaka kwerekana différence kumbura y'abiga mu wa mbere ya Université du Burundi n'abiga mu wa mbere ya kaminuza kumbure zigenga, ariyo bita ama private. Ndashaka kwerekana itandukaniro ry'umupware. Ry'umupware. Abandi babitwa abaneya. Abaneya. Uri umupware kazi rero. So nuko mu ntango y'ikiganiro navuze yuko nabazaniye Cubahiro Brina Khan, ni umwe kumbure mu ba universitaire kumbe asanzwe biga ngaha mu gisagara ca Gitega, ariko sinzi ko ari naho usanzwe uvuka, Brina Khan. Oya, siyo mvuka. Hariya anye ariko bakwandikira message havureka no kunyishura. Oya, nabihebye. Kandi ufise phone izimvye amaso atatu. Cameraman, iyi phone yiwe hamwe n'abandi ayifise nta na pochette no yambika, ariko nawe nyabona ko ata pochette yambika. Brini, phone ni wayiguriye? Eh. Ndayivugije cyane iwanje ivuze iyo phone wayiguriye, Brini? Umva, harimwo n'intererano z'ababyeyi. Nta mukobwa yigurira telefone. Nimwambonera umukobwa yigurira telefone, sinzi ngene bizaba vyagenze. Oya, si kuyigura kwamutera, ariko ubu sha abavyeyi baba bakeneye kugutora byihuse, kuko nka je niga muri kaminuza, ibintu byinshi ni telefone. Ni telefone. Kuko twe nta makaye dukoresha, syllabus, ariko utaba ufise ubwo buryo bwo kuyifotoza, bigasaba ko ukoresha telefone, soit mu kwiga, mu gufotora ibintu ubika. Mu gufotora ama syllabus. Yego. Brin, hariho ibintu ubu abajene benshi kumbura usanga bibayovya, na cyane cyane izo phone ziri mu bintu bimwe bimwe kumbure usanga zituma abakobwa bamwe bamwe kumbure bata intumbero canke bagafata izindi nzira. Icya mbere, nka wewe wisnapa kangahe ku munsi? Bon, je ndi muri benshi bake, niko nobivuga. Bon, sinkunda kwifotoza muzima. Ntubeshi. Mbayeho nk'umusore. Ubaye nk'umuhungu. Yego, sinkunda kwifotoza. Je no muri telefone yanje ndagwaye na Snapchat gusa. Wifotoza simple bisanzwe? Naho ni si kenshi. Sindabikunda. Ariko kuri Facebook kumbure upostinga kangahe ku munsi ifoto kumbure nshasha? Iyo si foto shasha nyene, sindeka kwishura kora vyumva. Ntegeza guputinga kanyene. Hari anyu bukenera utu like kumbure twishi tugwiriye. Navyo. Hariho rero abadada ushobora gusanga bapostinga foto kumbure ugasanga bapostinze foto bambaye just baba bambaye nk'ubusa, kubera ko wambaye impuzu yo munsi, ukambara soutien, ugaca wambara na tujya duhuzu two munsi, gaca bapostinga hariyanye kugira ngo baranka utu j'aime twishi cyangwa utu like twishi. Bijyanye vyatumye abadada benshi batwara inda, bavyara abana kumbure hatari bwagere ko babavyara. Wowe bijya ntibyigeze bikubaho, kumbure ugapostinga nk'agafoto, ugasanga agafoto uratwitse, urahatwitse kabisa, urose ama like menshi cyane, kumbure bigatuma bino hane kumbure ugira success mu bantu? Bon, ingene bisigura, je ngene je ndiko mvuga ku ruhande rw'iwanje. Ku ruhande rw'iwawe. Je simposting ifoto ngo nuko nambaye neza, nuko nambaye impuzu ngufi. Hagiye n'umuntu aba ashaka kwitwikira. Kuhatwika gute? Leja yawe yo gutwika kumbure Bon. kugira ngo Urashobora kuba ufise ifoto ukavuga ati: "Ifoto reka ndayipostinga," ariko ntushobora kupostinga impuzu abasanzwe ari ingeso y'iwawe, kuko ni réseaux sociaux, ubone abantu benshi barazibona batandukanye, bakuze n'abadakuze. Rero umwana w'umukobwa ugaca wambara impuzu ngufi ugapostinga, haraba ama commentaires, bakagutuka, kandi yagiye usanga bariko baragutuka ari byo. Rero urumva turatandukanye mu ijambo. Rero sinovuga ngo niko meze. Je nzi ko nambaye impuzu nyene mbona yuko, kuko mama wanje arayibona, papa arayibona, batuvukana, bigatuma nyene ugasanga ndiko ndazana iyindi image, kuko si bose baba bazi yuko babikora. Ugasanga ariko bizana image mbi. Ndabireka nyene, nkavuga ati ifoto reka ndayigumiza hamwe ndayira, ariko ntayo nashobora kuri réseaux sociaux. Kuri wowe impuzu uvuga ati: "Je iyi mpuzu kabisa vyongora kugira ngo ndayigemo agafoto," kumva hariya anya aba photographe baratomboye, kuko bo baguma bibonera ibintu kandi ntibagukebura, ariko baca amafaranga. Wowe naho wohena uko ushaka kose, bo barafotora bakaganya keka aja kumbure baba bakeneye. Bruno Hane, kumbure impuzu wovuga ati: "Je impuzu igera aha n'aha n'aha no kwambara ngo nifotoza," bari impuzu ingana gute canke igera hehe? Hariho impuzu z'abakobwa ahubwo sinzi Duza microphone kurabona gato. yuko bafise uduhuzu twinshi tumeze ukuntu, ukavuga ati niyo mpuzu, ugasanga iti wayiguze desa, mugo ugasanga yayiguze amahera menshi. Hariho cyane cyane ama bucikopa. Amabuchikopa aba bari tu just nk'utukanzu canke utubutura? Aba ari butura nyene ngufinya. Ibutura ngufi. Ubu nyene nawe nyene je none amara no kuyambara, no yambara ndi mu nzu, ushobora gusohoka mu nzu. Rero akabaho ni n'amakabutura yandi magufinya nyene, ugasanga nyene ni magufi, ugasanga nyene bisa nabi. Rero ugasanga hariho n'ikanzu nyene ziza. Bon, iyo wanje si ngufi, hari impuzu ngufi. Ngufiya cane, nawe nyene wambaye ukavuga ati: "Mana yanje." Hari igihe wimaramaza nawe nyene ubwiwawe, kumva isoni. Ukiyumva isoni muri wewe. Brine, kumbure ngira ngo Imana iratubabarira imvura ntiduciremo. Hariho ikintu kumbure catumye abapapa batangura kubahuka abana bakiri bato b'abakobwa. Ico kintu ndashaka kukimenya, nico kintu kumbure nama nagarutse ko iyo mu gihe mba nkoze ikiganiro n'umwigeme akiri muto. Bitatu bimwe vya mbere bituma abapapa kumbure badatinya abana bakiri bato b'abakobwa bangana n'abakobwa babo, mbe bibi vyahe? Umupapa yarinze yubaha ku mwana akiri muto, ntitwavuga yuko Nkawe nk'umupapa kubahutse, just nk'umupapa w'imyaka nkaba nabitumye. 50, niwe uba wabitumye? Yego. Hari impuzu ushobora kwambara ku buryo n'umuntu w'umupapa ashobora kukubona akavuga ati: "Ni ukuri Agaca umwana." gushaka ati: "Uyu mwana kabisa." Gusa à part y'ivyo, hari igihe usanga ari ingeso. Ingeso y'uwo y'uwo mupapa. mupapa. Hari igihe usanga ari ingeso, ugasanga asanzwe afise ingeso yo kutaguma hamwe. Y'ubuhehesi. Ego. Ugasanga ntaguma hamwe, ni wa muntu atazi kubombwa n'ibyo afise mu ijambo rimwe. Kandi uribuka ko no muri Bible vyanditse ngo n'ibyo mufise. Ya, ugasanga akecuru kiwe hariya yanyu ntakigaha agaciro, yigombera utwana tukiri duto. Yishakira nyene Toto ndogo. Ugasanga ni ingeso vraiment. Hari igihe nyene biva ku bakobwa, n'ibintu bibiri: hari igihe biva ku bakobwa, hari igihe biva kuri uwo mupapa nyene, ugasanga niko asanzwe ameze. Même akiri umusore niko yari ameze. None ari umupapa erega bavuga ngo inkoni ishikira Ya. Okay. Rero ugasanga niko asanzwe ameze, kuva akiri muto niko yari ameze, urumva bisaziyemo. Ico ni ca kabiri. Kumbura ikindi kumbura ubona gituma ujya mu papa atinyuka uvuga tujya mwana ngenda mutweruke, sintinye ko angana n'umukobwa wanje, eh? Ana yanje. Ash, aho rero uramfise. Bo jewe ngene nobivuga, ni ibintu muri izo nyinshi nyine nari ntanze. Birenze aho ntayo noba mfise. Birava kuri twebwe nyene abakobwa. Hari igihe uba wambaye impuzu wewe nyene umupapa akakubona akavuga ati: "Sha, umugore wanje zirya mpuzu ntazihora yambara, basi amaguru yiwe narayahaze." Rero umuntu mubanye mu nzu, hari igihe baramubonye baramuhaze, ati: "Rero ndabonye undi mwana mushasha afise amaguru meza, zirya mwana reka ndamurondera." N'igihe usanga kenshi ari ingeso y'umupapa, ugasanga ni ingeso y'ubuhehesi, ntaguma hamwe, ibintu nk'ivyo nyene. Urumva isi ya Aha twari ku ruhande rw'abapapa. Ndashaka kumenya abakobwa nabo canke abo bana bakiri bato, ibintu bitatu kumbure biba motivate. Jewe ujya mu papa ntabwo ansavye no mwima, ansavye urukundo no rumwiba, biba nk'ivyo bi Bon, reka turase ku ntego. Muri ino minsi kenshi iyo uriko uraraba abasore, hari igihe usanga Bakenye. ntivyifashe neza. Oya, mu simvuze mufuko. bakenye, ntivyifashe neza nyene. Nka gute? Nka uvuze ngo ntivyifashe? Ugasanga ego arafise amafaranga, mugani yayandi yiwiwe, mugabo ugasanga hariho abandi bantu bamurenze. Usanga nk'abapapa, hari igihe usanga baba bafise amahera, sivyo? None murabonanye n'umupapa, bon, ndiko mvuga ubusanzwe ufise iyo ngeso, mu busanzwe urabonanye n'umupapa agwaye amahera atari make, aho tugenda ibifanta. Ifanta akaguha nka 50 mille. Nka 50 mille. Tigenda unywa agafanta. Okay. None gashaye gwa 50 mille tugenda unywa ifanta. Demain, le lendemain naho mukoze igisumba basi igisumba kumuramutsa, dufate genre ukamusoma cyangwa ukagira iki, urumva yuko aza kugira doublement yayo yaguhaye. Niyo mpamvu rero usanga abakobwa twarahabutse imitima. Wowe ubonye umuntu aguhaye amahera afadika, wumva woreka gute? Just uramuramukije, uramwitavye, agukubise 50 mille, genda unywa agafanta. Ego. Wundi munsi murahuye, umuhaye keya, ebana keyisara keyimeze neza hariya, anyaciye guha umupfungo uboneka, wari ufise ga telefone k'agahinda, akagukubita amaso atatu. Wumva aho keya uzomuha iba ari keya ingana gute vrai? Ah, mana, aho no kumuhekura muheka. No kumuhekura Bibaye mubere ngombwa. Cumugurira urubase uzoza uramwogereza, eh? Yo mana yanje. Kare. Abasore rero bikoraho ahababara, ariko hari abasore, Brine, usanga nabo nyene barekura like ukuntu. Oya, bon, turiko tuvuga kuri ivyo bariko urambaza muri iyo no génération turimwo, ariko hariyo abasore usanga nabo bifashe neza, basi ntaco nafise amahera ariko arahari. Bawe. Basi nivyo biramotiva umukobwa, bigatuma nyene yumva yuko muri kumwe. Yeah. Ariko naturetse amafaranga, burya umukobwa nta kindi ashobora kugukundira atari inoti. Biba care. Care. Je nka ndakubaza ikintu aho umusore arubahutse Cyubahiro Brino Hane, sivyo? Yego. Araje gupropose ati: "Brine, vraiment narakunze ibinyigishi vyawe vyirabura." Ndakunda umushatsi wawe w'irende, ndakunda taille zawe, uravyumva? Aho bwa mbere na mbere ikintu utangura kumuranda, haza utangura kuraba déplacement yajeko yajemo, ugatangura guharura ikirata, amafaranga yambaye kigugwa hariya anyi ipataro canke ishati canke umupira, amafaranga bigugwa. Shabrine, nzi ngo ufise kingana gute ata kanoti aho kweri wo kwihangana kabisa, ukavuga ati: "Jewe Cubahiro Bino hane ndemeye kabisa," eh? Cyane gose. Bri. Cyane gose. Keya gusa? Yego. Keya nyabaki? Basi hari igihe nubwo basi ibyo bintu ataba bifise, ashobora no kuba afise vision basi, ukabona ati: "Uyu muntu demain Azoyaronka n'ata amahera afise. Arafise. Muga ka kantu k'amafaranga ubona nguma kagaruka. None mu rugo mwubaho gute? Erega twe dukonta mu rugo. None mufise keya, wavuze yuko uraba keya? Oya. Keya biravana, hagiye bazi kumva arafise n'ivyiyumviro basi vy'ubuzima. Ega ari b'abahungu usanga ari baraho barasamye, birirwa bicaye mw'irigara ibutura, ugasanga umuhungu yiriwe yicaye kw'ibarabara n'ikabutura, ariko uwo muhungu wumva yuko vyoshikanye kandi mwe nawe nibwo usanga bufise keya, ariko nka twe tuba tumaze Burya buhungu buba bwicaye ku burya marigara, bwo kwirigara. Buba buriko bwinywera itabi. None kogira keya gute kari kwibiye kama kwibangara n'itabi? Yo mana, je namaze kuvugana, bon, maze gukunda, ariko ndamaze kuvugana n'umuhungu anywa itabi. Womba bivuge nta na kimwe. Sa- Byarabaye uro. No kwibeshera abantu, ibihari biravugwa. Usanga bafise keya, nyamba ari birya binyobwa bafata, usanga nyene bafise keya ukuntu ukavuga n'umwe wega nawe ntabariwe, bimubaze bukeye ntavyemera. Ijya keya yose aba yaguhaye yanyoye itabi bangara bukeye. Ntibisa. Uvuga ati: "Mana yanjye, ivyo nabivugiye," arakwihakana izuba riva. Ati: "Nabikoreye, nabivugiye." Rero umva rero nka twe tuba twaramaze gukura, ngeze nko muri kaminuza, ngeze nyine ibintu byose gushira mu bwenge ko je ndakuze. Wowe uza kumpropoza tugire mariage, sinokwanga. Uranageze. Kw'ishuri iwacu ntibakubuza ngo ntugire mariage. Biremewe neza kandi ukabandanya wiga. Niyo mpamvu rero tubanza tukaraba mu mutwe, ukavuga ati: "Umuntu nubwo akenye basi afise ivyizigiro vy'ubuzima." Ejo nk'irya ejo ugasanga ni wa muhungu. Ikintu ca mbere rero gikunda gutuma umuhungu mubona nabi, hari abantu bagaya akazi: "Uje kajya akazi ntako nokora, uje kajya ngo amahera ngo ntayo nohembwa." None uba ukeneye ko utangura ku miliyoni, utigeze utangura no ku majana basi. Rero nivyo cyane cyane usanga abakobwa nyene turiko turabiga. Umva, ndiko mvuga ku ruhande rw'abantu bakiri bazima, hariyo abakobwa babaye nabi. Bononekaye. Ati: "Jewe tuvana amahera, nanjye ndaguha ibyo ushaka, hama tuvaneko." Je ndashaka kumenya, Brine, hariho urashaka kuja mu gisagara ugaca wumva ngo bana ngo hajya ni kw'isoko, ukabona nk'umudada wazama ngo uriko urakora, ngo uriko urakora, ariko uko gukora kwiwe aba ariko adandaza umubiri, kumbure ni ndaya iparika, hanyuma ukayisuma ukayitahana. Eske ikintu nyamukuru, sinamenya ikintu gishobora gutuma umukobwa w'indaya akaja kw'isoko akidandaza, akavuga ati: "Jewe undarana umpaya." Atari kamwe umpaya, sintinya kubivuga kubera nabo nyine barabivuga. Ubwo buzima baba babutewe n'iki? Mu bisanzwe, je novuga ko biri ni ibintu bibiri bitandukanye, sibyo? Hari igihe usanga uwo muntu abikora bivanye n'ubuzima yakuriyemo, ugasanga ni wa muntu yakuze nabi, yakuze mu buzima nyene butoroshe. Afungura nabi. Afungura nabi, abayeho nabi, akabona araronsa umuntu abona musa mucorera 5, ejo amuhaye 10, aca abigira umwuga. Ariko usanga arivyo binamutunze, ugasanga nivyo bimutunze, nivyo bimugaburira, usanga nyene Ako kazi nibyo abayemo. N'ibindi usanga ari ingeso y'umukobwa, usanga ni karo, reka dufate nka karonda ko karonda kabaho, ariko usanga ari mu biryango ryango vyo hiwanyu. Ugasanga n'abavyeyi babo niko bari babayemo. Ameze uku, nawe biragufata. Ibintu bibiri bitandukanye. Hari igihe aba ari ingeso y'umukobwa, ugasanga ni ingeso yiwe bwite nyene, abona yuko ari byo bimubeshejeho, abifata nk'akazi. N'ahandi usanga ari karonda, ugasanga byaramukurikiranye nawe, ugasanga siwe kuko je ndafise umugenzi wanje byaramubayeho, nawe yarambwiza uko ati: "Nanje sindabitahura." Kuba ndi ndaya. Yego, sindabizi, je nyene nshiduka vyabaye, sinzi ingene vyagenze. Eske muri kirya gihe araryoherwa mu gihe aba ariko arabikora? Ryoherwa gute kandi nawe atariwe, kandi uri mu nyuma uca ugaruka kwicuza? Ega hari ikintu ukora mu nyuma ukagaruka kwicuza, ukavuga ati: "Nka nabigize gute? Byagenze gute?" Mugabo n'ubundi usubiye kuba ndi kubona ikindi kintu itama ntihera, kubera iki? Ni ca kintu kiri muri wewe, utazi ingene cagufashe ingene. Ibintu nk'ivyo. Ariko ubukene buri kuri bose. Eske mu bakobwa bose canke mu miryango iri mu gihugu cacu, nibaze ko ubukene kabisa aha mu gihugu burahari, naho ubu turiko turorora inkwavu canke turarima neza, ugasanga turikenuye. Kubera iki none ushobora gusanga hariho n'umukobwa ava mu muryango iwabo bafise akanoti, mugasanga yaragiye guparikana indaya, aparikana n'abantu n'abandi? Ni ca kindi navuga ati hari abantu batazi kubumbwa n'ibyo bafise. Abona ko bijya bafise iwabo ari biki, wewe wakeneye byinshi bisumba. Nico cabikorera. Abantu Sha, nyene turatandukanye. Ibyo bintu biba bibabaje kandi biba binagoye. Nyene biri na bizarre ukuntu. Ubundi bana bafise n'umubiri ukomeye, ntibanaruha. Oya, jewe kuko arose abakiriya bake arababara. Narabaye ahantu mu mpangu, hari umumama kandi akuze, afise abana batatu bakuze. Bon, abana ntibarara ngaho, carazira, kuko hari igihe wasanga yaraje umuntu. Hewe, uwo munsi narigeze kuba umugore, nibaza ko ari inkuru. Haje abantu batandatu umunsi niriwe muhiranirwa, nicaye imbere y'umuryango kugira ndabike ibintu. Uharura ati umugabo wa mbere. Umwe, babiri, batatu, bane, batanu. Batandukanye ingufu n'ubushobozi. Bonze, bavyibushe, bagufi, barebare. Mana, navuze ati gufa yari mufise impano bazi. Rero usanga hari abantu bamaze kubigira umwuga. Usanga arivyo bimugaburira, nivyo bisumira abana, kuko nawe nitwe yaratugerageza kubitubwira, akambwira ati jewe umugabo wanje yarantaye, antana abana, nta kindi kintu mfise co kubareresha. None nkora iki? Iki ndagikoze ndaronka 5 bire nkagaburira abana. Rero urumva niyo mpamvu. Ese umuntu ameze uko, harabonetse umukiriya w'umugabo aje kumusuma, aramusumye, aramutahanye, canke babikoreye n'importe où, muri hotel canke hehe, umugabo akaryoherwa vraiment, avuga ati kabisa ukuntu ndyoheye, ndabona ko nokugira umugore. Hari umuntu ashobora kugusuma akavuga ati kabisa wana je numvise umengo mbere no kwicara nkaramvya aha nyene. Barya abagore bishitse barubaka, bakavuga ati reka ubu bumaranda buhebe, reka nubake kumbure mbu? None gashahu, wewe woba ubaye mu buzima nk'ubwo, abona umuntu yiyangajije kukubera nka papa, akumenye buri kintu cose, nka kweri? Waramenyera abagabo batandukanye sha, bigenda gute? Uwo mugabo umwe arakubumba. Aho nyene bigoye rero. Uwo mugabo umwe arakubuye, ukubumba. Aho hantu kweri. Icyo kantu kurumva ko kagoye, waramenyera abantu benshi batandukanye, uciye uvuga ngo bumbwe ego hamwe iyo bakoze iciza, kuko agukuye muri bwa buzima wari urimwo bubi, agukuye mu bundi buzima bwiza, kuko agiye kugutunga, agiye kugira umugore. Ntaravye kuri ba bana ufise, ntaravye ku bintu ufise ngene wabaye nabo mwahuye nabo. Aremeye kwiyangaje ati jewe ngira ndakubere papa. Yarakoze ikintu ciza. Mugo ugasanga rero nawe ntuzi kuguma hamwe, wiruka wiruka aho niho bicaye kugora no kubaka, usanga urugo zasambutse, bashwanye, yahukanye, yamufashe. Ibintu byose nyene mu Burundi byarabaye nabi. Sinzi, haciye ikintu nk'ico umwaka n'inusu. Ngirira gatoyi rero, sivyo? Ngirira gatoyi ijya nyuma, ndirimbira tugerageze ijya nyuma ba aba si ijya nyuma ahubwo, kuko ugomba ubibemo. Basi nk'ijya ndirimbo jira nangora nyene, mpfa kuririmba ivyo ntazi. Rero urumva yuko ntoririmba gukosa kuva. Ririmba iyo uzi, basi ririmba iyo uzi. Yanje byo ntwara umwanya kwiyumvira indirimbo, ni indirimbo zikenze. Oya, ririmba ijya nyuma nyene, iyo yari ijya yari noji nyene nasanzwe uriko uraririmba, sivyo? Mana yanje. Twagiye. Ndarushe kwama ngerageza bikanka, guhora ndira buri kanya, uni mwamuroga nzocame, basi nzongera gutsa umwanya ngo mwambariye k'urukunda rw'abafise amahera, ngo mbona twese turira, bayafise n'abakiyarondera. Aya n'amahirwe yanje ya nyuma, ntivyankiranga nzocamenya ko mwamaze. Kumuridawa sha, wongera baraguteye idawa, kuko iryo jwi ryawe kubona utararivyaza umusaruro bino ya. So nuko tuya bino hano, reka tugushimire cyane, ariko kumbure nyimba mubikunze, kubera ko iyi mpano si jenyine ndayibonye. Eske bazi bagutore gute? Page yanyu ya Facebook babarondere gute, kugira ngo uzokenera kumva afise firme yanditse neza, firme abona yuko Cubahiro Bruno Hane, kumbure amushire amuhe scène ashobora gukina, agutore gute? Kuri Facebook. Yeah. Bruno Khan Cubahiro. Bino Hane Cyubahiro. Aho ni kuri Facebook, baca bagutora vyoroshe. Ya, arahari rero Bino Hane Cyubahiro. Ariko kandi Brin, ngira ko umpanurira bajya bigeme nko twamye tubivuga, baraba kanoti aho kuraba vision, kumbure ejo habo haza, bagahitamo kugendana na bajya bapapa bangana, na bajya bapapa bangana na base babo. Bampanurisha, Brin. Shana kuri bavyumvise, umva yumvise. Wumva yumvise. Yego. Kuko canke hirya ejo rega usanga nyene bitagenze neza, ushobora kugira amahirwe ukaronka umusore akakugomwa, akagushira mu nzu wamenyereye b'abapapa iki. Urumva yuko bica biba nabi mu rugo. Bica vyononekara. Niyo mpamvu nyene ni rya jambo ry'Imana misi yose twitwaza, tubumbwe n'ivyo dufise. Kurya nyene ukenye, vyemere ko ukenye. Ubeho nyene nkuko nyene uvyiyumvishe ko bihari. Uriyumvira ubu kugira uronke umukobwa w'isugi ko bigoye vrai. Umukurahe? Nawe guha amamiliyoni kugira ngo umuronke. Oya, ngira bariho. Erega hariyo abantu bakiri bazima, nubwo tuvuga ngo nta rukundo rugihari, abantu benshi basigaye bavyitwaza muri ino minsi, muga hariyo abantu bakirufise. Sha, aha uwo mundonkera. Sha, jewe mu bagenzi banje, amanda nta n'umwe. Byaraba. Kweri n'uwombesha n'ukuri mana twemera nkatanga amahera yose tukaja gupima. Rero cupima gusa. Ariko vyemera tukabirondera. Oya. Pini ikiganiro cyacu mbega uricyohera kuko uko kigomba guhera kica kinaryoha, ariko nzokurondera ikindi gihe sha. Ntari. Ndagushimire cyane, ariko ubu akajambo kamwe wobwira televiziyo twagusanze muhira kumuhana, mubona ko yambaye n'impuzu, kumbura aho yari, ngira yanyu ngira wari uniryamye. Nari ndyamye kweri, nari mvuye no kw'ishure. Ariko uri mwiza, kubona ndagutse wari uryamye atana fondote, maze uyu mwana ni mwiza, ntituvyemera. Niyo nisiga. Nta niyo nsanzwe nisiga mu buzima. Mu buzima nta fondote wisiga? Nta, sinigera. Ntiwigera. Basi kubera ngo mba nikora usanga nabikuye. Uzaba wabikuyeko. Singuma hamwe. Tugushimire cyane, sivyo? Yego. Nanje shimira cyane, nanje sinakwakire sinakugendeye. Uwo murakoze cyane. Imana ibahezagire. Nawe guhezagiye, yeah. Eagles on the TV, Eagles on the TV, we could cry, oh.